El patito feo. Érase una vez, no hace mucho tiempo, durante los últimos días de la primavera. Una mamá pato estaba sentada en su nido entre las cañas cerca del estanque del prado. A lo lejos, la casa grande se veía junto a los árboles del bosque que recién se habían puesto verdes. Los maizales estaban a punto de florecer. Algunas manchas de flores permanecían intactas en los pastizales. Ya se podían escuchar los sonidos del verano. Un pájaro carpintero buscando bichos en un tronco. Una ardilla parecía platicar con quién sabe qué. Se escuchaba el sonido de un cuervo allá a lo lejos. Los insectos, particularmente los chapulines, parecían estar en plena competencia para ver quién llamaba más la atención. Era la mejor época del año. La mamá pato permanecía sentada pacientemente, cuando de repente, en este preciso día, los huevos comenzaron a estrellarse. ¡Chip! ¡Chip! Decían los patitos al asomar el pico por los agujeritos en el cascarón de los huevos. ¡Cuac! ¡Cuac! Decía la mamá pato al saludarlos. ¡Qué mundo tan grande! Decían los patitos. Ahora los patitos tenían mucho más espacio que cuando se encontraban en los huevos. Eso no es todo el mundo, les dijo mamá pato a sus patitos, quienes no podían ver más allá de su nido. El mundo se extiende más allá del jardín, de los campos y del bosque. He volado sobre parte de todo esto, pero nunca he ido hasta donde se acaba. Los patitos estaban apenas aprendiendo a usar sus piernitas cuando mamá pato se dio cuenta de que un patito no había salido del cascarón todavía. Era un huevo un poquito más grande y de un color ligeramente distinto a los demás. ¡Oh, mira!, dijo mamá pato cuando regresaba al nido para mantener tibio al último huevo. Se acercó una pata, vecina del nido, quien ya estaba entrada en años, a visitar a la nueva mamá. ¿Cómo te va?, preguntó ella. El último huevo se está tardando muchísimo, contestó mamá pato. Pero mira a los otros patitos. Son los patitos más lindos que jamás haya visto. Todas las mamás piensan exactamente lo mismo de sus bebés. Se parecen mucho al bribón de su padre. Él se la pasa volando por aquí, pero rara vez viene de visita. Aunque se ve muy galante con sus plumas verdes y azules y toda la cosa.
Déjame ver a ese huevo que todavía no se rompe, dice la vecina. Sí, creo que este huevo es de guajolote. Una vez me pasó lo mismo y no dejaba de causarme problemas y preocupaciones. Los guajolotes le tienen miedo al agua, y ni mis gritos y revoloteos lograron que el pequeño aprendiera a nadar. ¿Qué le pasó al pequeño guajolote?, preguntó mamá Pato. ¿Y cómo te pasó eso? La verdad que no sé cómo llegó este huevo tan extraño a mi nido. Probablemente un tejón se cansó de tratar de romperlo y lo dejó en mi nido junto con mis otros huevos. Sí, he oído que a veces hacen eso. ¿Quién sabe cómo pasan estas cosas? Sospechaba que uno de mis huevos me faltaba, pero perdí la cuenta. Ya sabes que los patos contamos 1, 2, muchos. Y hasta ahí, seguía platicando la vecina. Pero por fin el guajolote se fue y la esposa del granjero se lo llevó a vivir al corral de las gallinas, contaba la vecina mientras miraba más de cerca el huevo. Nada más déjalo y ve a enseñarles a los demás patitos a nadar. La vecina levantó la cabeza y contestó suavemente para evitar discusiones. Haz lo que quieras, dijo la pata anciana y se marchó. Y por fin, al siguiente día, el huevo comenzó a estrellarse. ¡Chip! ¡Chip!, decía el pequeño, asomándose por el agujerito en el cascarón. ¡Cuac! ¡Cuac!, le contestaba su mamá. Pero cuando por fin salió del cascarón, mamá Pato casi se desmaya. En lugar de ser pequeño, peludito y de color marfil, este patito era grande, desteñido y de un color grisáceo. ¡Qué patito tan grande y tan feo!, pensó ella. Mamá Pato sonrió al verlo, para no herir los sentimientos del patito. Pero en realidad pensó que este no era su bebé. ¿Podría ser un bebé guajolote, como la pata anciana decía? No había manera de averiguarlo. Y mamá Pato se metió al estanque salpicando agua por todos lados. ¡Cuac! ¡Cuac!, decía mamá Pato. Y uno tras otro brincaban los patitos al agua. El agua les cubría sus cabecitas, pero lograban salir a la superficie y así se dieron cuenta que podían flotar naturalmente. Pronto los patitos comenzaron a nadar como verdaderos expertos. Y hasta el grande y desmañado patito entró al agua y comenzó a nadar igual que los demás. Bueno, la verdad que no es un guajolote,
dijo impresionada mamá Pato. El corazón de mamá Pato latió con gusto por el extraño patito. Mira qué bien nada y tan derechito que se mantiene. Él es, después de todo, mi patito. Y si te fijas bien, la verdad que no es tan feíto. Esto quiere decir que si lo ves con amor, no es tan feíto. Así que mamá Pato les habló con motivación a todos sus patitos. Y después se los llevó al corral. Manténganse cerca de mí hasta que entiendan cómo son las cosas por aquí, les advirtió. Apenas les iba a decir manténganse en fila cuando ya habían formado una fila. Y tengan mucho cuidado con el gato. Mamá Pato le comenzó a enseñar a sus patitos acerca de los peligros del mundo inmediatamente. Ahora caminen en fila. Compórtense y bajen sus cabecitas respetuosamente al saludar a la señora Pato que se encuentra por allá. Ella es la mayor de todos nosotros. Sus ancestros son españoles, de ahí su gran tamaño. ¿Ven la etiqueta roja que tiene en su pierna? Eso significa que es muy importante. Ahora, saluden. Caminen derechito. Eran muchas instrucciones. Todos los patitos obedecieron. Los demás patos los inspeccionaban al pasar, como es la costumbre. Miren hacia allá, decía uno, como si no fuéramos suficientes patos ya. Dios mío, qué patito tan feo, dijo otro. Y un pato cruel hasta voló hacia él y lo mordió en el cuello. Mamá Pato se enfureció y enfrentó al malvado pato. Déjalo ser, dijo airadamente. No te está haciendo ningún daño. El malvado pato después se retiró inmediatamente. Es una pena que no lo pueda volver a crear, pero esa no es la culpa del patito. Es verdad, mi señora, que no es atractivo, pero es un buen patito. Nada con mucha gracia, hasta mejor que el resto de los patitos. Probablemente al pasar el tiempo, su apariencia mejorará. Después de todo, estuvo mucho tiempo en el huevo. Mamá Pato le dio unas palmaditas a su patito feo en el cuello y le arregló sus plumas con su pico. El pato importante, el que tenía la etiqueta roja, el gran pato español, miró a su alrededor y vio a los demás patos con una mirada malvada. Bienvenidos al corral, le dijo a mamá Pato y a sus crías. Nadie se atrevió a contradecirla. Siéntanse como en casa, les dijo. Y si encuentran alguna cabeza de pescado que no haya sido probada,
Me la traen, por favor. Después de esto, la nueva familia se sintió más como en casa. Al transcurrir los días, fueron finalmente aceptados. Pero el pobre patito feo fue mordido algunas veces, sobre todo cuando nadie, especialmente mamá pato o el gran pato español, estaban presentes. Tanto los patos como las gallinas se burlaban del patito feo. Y el guajolote, quien había nacido con sus espolones, y que por esta razón se creía muy especial, glugluteaba en la cara del patito feo hasta que se ponía todo rojo. Este era el abusón del corral. El granjero lo podía haber corregido, pero tenía otras cosas en que ocuparse. El pobre patito feo no sabía a dónde ir. El patito feo era rechazado porque todos pensaban que era muy feo. A él le afectaría muchísimo si supiera que le llamaban el patito feo. Pero él no se queja, ni con su mamá, ni con nadie. Él solo trataba de ser aceptado. Los días pasaron y el verano se convirtió en otoño. Ahora, el pobre patito feo era correteado y molestado hasta por sus propios hermanos y hermanas. Y por último, hasta su mamá se impacientó con él, cosa que le dolió muchísimo. Un día huyó de casa, saltó y aleteó volando como podía sobre la cerca. Él asustaba a los pajaritos, quienes se alejaban en un grito. Es porque soy muy feo, pensaba el patito. El patito no se daba cuenta que era más que nada por el sobresalto. Al caer la tarde, fue a un gran pantano donde viven los patos salvajes. Llegó tan cansado que se quedó dormido entre las cañas y pasó toda la noche allí. Por la mañana, los patos salvajes sobrevolaban al patito para inspeccionar a su visitante. ¿Qué clase de pájaro eres?, le preguntaban con curiosidad. El patito feo volteó varias veces para saludar a todos ellos tan bien como pudo. «¡Pero qué feo eres!», dijo uno de los patos groseramente. «Pero eso no nos importa, siempre y cuando te portes bien en nuestro estanque». Pobrecito patito, todo lo que quería era que le permitieran quedarse en su estanque. Él solamente quería encontrar algo de comer entre las plantas o bajo el agua. Él se quedó 2 días completos y los patos salvajes no se portaron mal con él. Pero tampoco eran amigables. Entonces, en la mañana del tercer día, 2 gansos salvajes llegaron al estanque. Hacía poco tiempo que habían salido de sus cascarones, por lo tanto eran muy jovencitos. «¡Hola!»,
dijeron los gansos. Eres tan único que nos hemos encaprichado contigo. ¿Te gustaría unirte a nosotros y ser un ave migratoria? Vámonos a otro pantano. Hay varios gansos salvajes muy encantadores, quienes saben decir honk. ¿Quién sabe? A lo mejor les gustas. De repente se escuchó ¡pum! ¡pum! Un grupo de cazadores había invadido el pantano. Los gansos salvajes se alejaron asustados tan pronto como pudieron. El patito feo se escondió entre las cañas porque tenía mucho miedo. El humo azul de las escopetas subía como nubes entre los árboles y cubrían el estanque. Los perros salpicaban agua al buscar a patos y gansos. Cualquier cosa, viva o muerta. Cuando los disparos dejaron de oírse y los cazadores se habían ido, el patito feo escondía su cabecita bajo su ala. Un gran perro con dientes brillantes pasó a su lado. Pero el perro siguió sin detenerse. Nunca sabremos por qué. Quizá porque el patito era muy pequeño y se mantuvo inmóvil, o porque era muy joven y todavía no tenía aroma. Pero el patito pensó: soy tan feo que ni siquiera el perro me quiere. El patito feo finalmente salió de entre las cañas. Se fue tan rápido como pudo. Tenía miedo de volar, porque todavía no aprendía muy bien. El patito atravesó campos y prados hasta que cayó la noche, cuando llegó a una pequeña casa de campo. El gato, quien se llamaba Sonny, arquea su espalda, ronroneaba y le salían chispas cuando se le tocaba su pelaje de manera equivocada. La gallina tenía piernas muy cortitas, así que le llamaban gallina piernas cortas. La anciana quería tanto a estos animales como si fueran sus propios hijos. Por la mañana, la anciana descubrió al patito feo en la puerta de su casa. ¿Pero qué es esto?, se preguntaba. Porque el patito feo era mucho más grande que los demás patitos. Ella pensó que ya era casi un pato adulto. ¡Qué suerte!, exclamó. Ahora podré tener huevos de pato, además de huevos de gallina, si es que es patita y no patito. Bueno, tendremos que esperar para darnos cuenta. Sonny ronroneaba y Gallina Piernas Cortas cacareaba, porque si el patito era macho, es decir, niño, no podría poner huevos. Ahora, el gato era el amo de la casa y la gallina era la ama de la casa. Estos eran animalitos muy mimados y bastante presumidos. Ellos pensaban que eran animales muy especiales y que nunca se equivocaban.
El patito feo sabía que en este caso era mejor no decir que probablemente habría dos opiniones con respecto a este tema. Aparte, estaba seguro y cálido aquí, y no tenía a dónde ir. Él recordó la advertencia de su mamá con respecto a los gatos. Este gato parecía que estaba bien, pero de todos modos desconfiaba de Sonny. Después de 3 semanas, los huevos no aparecían por ningún lado. El gato decidió confrontar el problema directamente. ¿Puedes o no puedes poner huevos?, preguntó el gato. El patito feo movió su cabeza y dijo: no creo poder. Más vale que no hables de esto, le advirtió Sonny. ¿Has oído hablar de la sopa de pato? Y lo que él quería era flotar en el agua. Él decidió hablar con la gallina al respecto. ¿Pero qué te pasa?, le preguntó la gallina. Ella sabía que no podía nadar. Pensaba que el agua era algo que tenía que evitar siempre. No tienes nada que hacer. Ese es tu problema. Pon huevos o aprende a ronronear. Haz algo útil. Pero es que es maravilloso flotar en el agua, bajar hasta el fondo para comer plantas tiernitas. Me encanta cómo el agua se resbala por mi espalda. El patito deseaba ir al estanque. ¡Ajá! ¿Qué clase de diversión es esa?, preguntó la gallina. Creo que estás loco. Pregúntale al gato. Él es muy sabio. Pregúntale si le gusta flotar en el agua o ir al fondo del estanque. O pregúntale a nuestra ama, la anciana. ¿Qué crees que vaya a decir? Tú no me entiendes, le dice el patito. Probablemente no, le contesta la gallina. Pero ¿quién podría entenderte? ¿Acaso no estás agradecido del bien que te hemos hecho aquí? Has vivido en esta cálida casa de campo y en armonía con nosotros. Créeme, pienso que tienes buenas intenciones, pero solo te digo la verdad. Y no hay forma más segura que conocer quiénes son nuestros amigos. La gallina Piernas Cortas no era mala, solo expresaba su opinión. Y su vida era muy angosta. Acepta mi consejo, le dice al terminar. Decídete a poner huevos, o aprende a ronronear, o a sacar chispas. Lo que sea. Yo creo que debo irme al encuentro del mundo, dice tristemente el patito. Él estaba seguro que no podría poner huevos. Ronronear y sacar chispas también parecían fuera de su alcance. Él estaba seguro que no podría poner huevos. Así que, después de dar las gracias al gato y a la anciana, y también a la gallina, por la hospitalidad que le brindaron, el patito feo se fue. Se dio cuenta que la anciana realmente no entendió que el patito feo trataba de agradecerle.
Así que se arrancó su primera pluma de su cola y la dejó a sus pies. Probablemente lo aceptaría como un regalo de agradecimiento. Así como decía su mamá, el patito era un muchacho muy bueno. También extrañaba muchísimo a su mamá. El patito feo encontró un estanque escondido en el bosque, donde decidió quedarse. Parecía que cada criatura lo despreciaba por su fealdad. Él era un patito muy solitario y se preguntaba si hubiese sido mejor haberse quedado en la casa de campo. Ahora las hojas en el bosque comenzaban a volverse amarillas, rojas y cafés. El viento se volvía más fresco. Las nubes llegaban, oscuras y pesadas, para pronto dejar caer lluvia fría y después hasta nieve. Los gansos ya se habían ido. El pobre patito feo no sabía que se habían ido hacia el sur para ponerse a salvo. Él no sabía ni qué hacer ni a dónde ir. Una mañana, cuando salía el sol, una parvada de pájaros muy bonitos aparecían por entre el cañaveral. El patito jamás había visto algo tan hermoso. Eran aves de un blanco hermoso, con cuellos muy largos y elegantes, emitiendo sonidos muy singulares. Esparcían sus magníficas y amplias alas. Estas aves comenzaban su viaje hacia el sur, hacia tierras más cálidas. El patito daba vueltas y más vueltas en el agua como una rueda. Y estiraba su cuello hacia las aves para seguirlas observando. Después emitió un llanto tan extraño y penetrante que hasta él mismo se dio tremendo susto. Él quería seguir a estas aves. Pero no le habían enseñado a volar muy alto cuando vivía en el corral con el gato y la gallina. Los patos de corral no vuelan hacia el sur. La verdad, casi ni vuelan. Él pensaba que no podía volar muy lejos, aunque un instinto que provenía de muy adentro le decía que se fuera. El invierno era muy largo y terriblemente frío. El patito tenía que nadar en el agua para que ésta no se congelara. Pero cada noche, el hueco de agua donde él nadaba se volvía cada vez más pequeño. Finalmente, después de una oscura noche, se congeló. El patito no se podía mover. Afortunadamente, muy temprano una mañana, un granjero muy compasivo lo vio en el hielo. El granjero fue al congelado estanque y martilló el hielo alrededor del muy asustado patito hasta que lo pudo sacar de lo que hubiese sido su tumba. Después, el granjero cargó al pobre patito que ya estaba medio muerto y se lo llevó a casa, donde su esposa cuidadosamente lo revivió.
Pero el patito tenía tanto miedo que aleteaba por toda la casa chillando de miedo, tumbando unos trastes y tumbando la jarra de la leche. La señora lo persiguió con la escoba para sacarlo antes de que causara más destrozos. Todo el aleteo lo calentó suficientemente para poder volar un poco hacia los arbustos en la nieve que recién había caído. Me pude haber quedado en el calorcito de la casa, pero a veces uno hace cosas bobas cuando se está asustado, pensaba el patito ya un poco más calmado. De alguna forma, el pobre patito pudo sobrevivir el resto del invierno. El patito se mantuvo cerca de los corrales y comió sobras de los cerdos y las gallinas que éstos dejaban o no habían visto. Se quedaba en el costado del granero y tomaba agua de las estalactitas. No sabía cómo era que seguía viviendo día tras día, pero así pasaba. El patito sobrevivía. Por fin, la primavera había llegado. El sol estaba en lo más alto del cielo y brillaba cálidamente. La nieve se derretía y el estanque se descongelaba. El patito feo logró irse y llegar al pantano. Allí encontraría más comida entre las plantas. Los mirlos de alas rojas se posaban y cantaban en las ramas de las plantas. Pequeñas flores abrían sus capullos. El patito feo estiraba y levantaba sus alitas. Se emocionaba al darse cuenta de que sus alas estaban más grandes y más fuertes de lo que solían estar. Movía sus alas un poco y se sorprendió que al hacerlo se elevaba en el aire y podía volar sin esfuerzo. Ya no tenía que esforzarse desesperadamente para poder mantenerse en el aire. Ya en el aire le faltaba un poco de estabilidad, pero pronto supo cómo conducirse. Se ladeaba y planeaba a lo largo del bosque. Abajo podía ver un gran jardín mostrando gloriosamente la primavera en sus flores. Las lilas florecían y perfumaban el ambiente. Los manzanos colgaban sus ramas sobre las orillas del pequeño estanque. Sus pétalos blancos se esparcían a lo largo de la superficie del pacífico estanque. Y a lo lejos se veían 3 grandes aves que revoloteaban sus plumas al sobrevolar el bosque. El patito feo observaba a estas magníficas aves, pero repentinamente fue presa de una gran tristeza. Quizá, si me les uno, me harán pedazos porque soy muy feo, pensaba el patito. Pero ¿qué importa? Es mejor morir ahora que ser golpeado por patos y picoteado por gallinas, ser burla de quién sabe quién y ser despreciado por alguna ama de casa, o sufrir la miseria de otro invierno. Su vida no había sido muy feliz hasta ahora.
Así que voló hacia el agua y nadó lentamente hacia donde se encontraban los cisnes, que eran en verdad majestuosos y bellos. Cuando lo vieron, los cisnes revolotearon sus plumas. «Este es el fin», dijo el pobre patito, y bajó su cabeza hacia el agua, esperando su inminente destino. Pero ¿qué fue lo que vio reflejado en el agua? El patito feo vio a su alrededor para ver qué o quién se encontraba a su lado. Pero si estaba solo, y los cisnes se encontraban lejos. ¿Se estaría viendo a sí mismo? Ya no era ese pájaro grisáceo, feo y desmañado. Era tan blanco como la nieve que acababa de derretirse. Su cuello era largo y arqueado. Sus ojos eran como unas oscuras piedras preciosas de ónix que se acomodaban en su rostro. Los tres cisnes nadaban a su alrededor, tocándolo con sus picos y murmuraron: «Bienvenido a nuestro jardín, amigo». No lo podía creer, pero parecía que el patito era en realidad un cisne. La verdad, no tiene la menor importancia que haya nacido en un corral de patos si salí del cascarón de un huevo de cisne. Unos niños se acercaron al jardín con granos de maíz y pedacitos de pan que arrojaban al agua. Uno de ellos dijo: «¡Mira! ¡Ya hay uno nuevo!». Los niños aplaudieron y llamaron a su papá y mamá para que vinieran a ver. «El jovencito es muy bonito. Es el más bonito de todos». Y los viejos cisnes sonrieron y agacharon sus cabezas para darle la bienvenida. Le dio mucha pena y escondió su cabeza bajo sus alas. Recordó su gran miseria y congoja, y su buena fortuna parecía más asombrosa por este mismo hecho. No sabía ni qué pensar. Le daba pena y se sentía halagado a la vez. Pero por primera vez en su vida era feliz, muy feliz, pero no se sentía orgulloso, porque un buen corazón nunca siente orgullo. Por fin, no tenía que esconderse bajo sus alas. Levantó su cabeza sobre su esbelto cuello y estiró sus alas sobre el agua. Y se dijo a sí mismo, con gran gozo en su corazón: «Jamás soñé tanta felicidad cuando era el patito feo». Después comenzó con sus nuevos amigos una nueva vida en el jardín. Fin.